Bella bionda, parlo con te. Ma non è bionda! Ti offendi se ti offriamo da bere. Cade bomba, Oh, ma stavo sentendo. vuoi ma che Adesso guarda. Stasera è una cosa, sto troppo nervosa. Prendi una champagne e viva la basta che Stamattina io ti porterò in un bungalow a casa Pato Corre. Ma ne manco lo faccio perché hanno due anni anche per una Io ti porterò un bel rock.